এই ভিডিওনি bisingtui borok jatini kubwi langmani kisasu kokno muito khlairuano abagai paithak jora naidi nupuni dam 1000 টাকা ongphano bini jagase yakungo tipni dam 1 টাকা ongphano bini jagale kopalose itihas sakki tongo moyo chanai somo kono dino yongsa kungsa bawi sogrugui mayakho phia kutiule daily yongsa kungsa bawo te mushrum base saria mombati muchungoi kuthui borokno surima chawo te mombati butharoi asema salno palio bororok ongkha suja lamate hemnani naya phia koyang bayang lamate kai hemne kwangma no tongo aboni bagino chuak phalnai borok kebone oro thangna nangya phia dur phalnai borok khai bazaro thangnang asubaya jong baksa borok dur phalnai borok no sungo kaka dur dogo tuirok mis khajagen abula hanai phia chuago khe sak tuise mis khai nongo borok mondir mosjid church girjani surimung gan khna oi joli thango je horo thoi muktri thanglia hanai phia kubi kokle o borok horo headphone sarase thulaya o sungsani boroni tongmono asuk jorale saimang khatab sukjora janwar hunja khe jolijak thango musa singhoni busangke hamjagui thango phia kubi kokle konino se posuni busa kubuino borok jatno mungsa pala maya o kaitor chungno kaham lama phunuk sidi o kaitor chungno kaham lama tui dul sidi o kaitor chungno kaham tui hemnani phand sidi amen